Зԥышәа аизырҳара зҭаху ауаҩы хара дыԥшуеит, ус иҟан есымша, иҟоуп иахьагьы. Изызҳауа абиԥара амаҭәарқәа биологиеи химиеи рызнагараан зыҩаӡара ҳаразкрац зҭаху арҵаҩцәа рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысуеит апрактикатәи атеориатәи акурсқәа. Амаҭәарқәа ирыԥхьалоит адырра змоу аҵараиурҭа алекторцәа. Урҭ акурсқәа ҩ-хәҭакны рҽыршеит, ҳтәыла раионцыԥхьаӡа арҵаҩцәа алахәын. Аҵыхәтәантәи аҩбатәи ахәҭаҿы Галтәи, Тҟәарчалтәи, Очамчыратәи, Гәылрыԥшьтәи ашколқәа рҟны ахәыҷқәа аҵара дзырҵо 46-ҩык арҵаҩцәа алахәуп абиологиеи ахимиеи рзанааҭ ала. Арҭ арҵаҩцәа еилкааны ирызнаҳгоит атемақәа ицәгьоу. Атемақәа ицәгьоу, ихьанҭоу. Нас дара русура аҟны иаҳа рус мариахоит, ахәыҷқәа рызнагара азыҳәан, аҵеицәа рызнагара азыҳәан. Ари амчыбжьы иахьа инаркны шәахьахәашанӡа абарҭ акурсқәа цоит. Атеориадагьы апрактика ҟалоит, алабораторниақәа иазыҟаҵан, ирымоуп, иддырбарц азыҳәан. Дара рдырра иаҳаракны иҟаларц, ахәыҷқәа рызнагара иаҳа ирзымариахарц. Абри иазкуп абри аусура. Ашколқәа рҟны аҵаратә система ахаҭабзиара ашьҭыхра, ахәыҷы иааӡараҿы адырра бзиа иҭара, арҵаҩи аҵаҩи русеицура, ахәыҷы амаҭәари атемеи ргәыблра иркра уҳәа акурсқәа аҿаԥхьа иқәнаргыло адҵақәа рацәоуп. Ҳаамҭа иақәшәо арҵаҩы изы ихымԥадатәизароуп иԥышәа аизырҳара. Убасоуп иагьшырыԥхьаӡо алекциақәа ирылахәу арҵаҩцәа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Арчатәи абжьаратә школ аҿы аус зуеит, абиологиа, химиа рҵаҩыс. Иахьа нас абра аԥышәа аизырҳара азын сааит. Сгәы иаанагоит, ҳдыррақәа иҵегь иазҳарҳап ҳәа. Нас ара ахимиа ҳарҵаҩцәа ракәын, ҳлекторцәа нас иаҳзырҵаз, аԥхьаӡа аусура ҳаналагоз дара роуп изыбзоуроу. Убри аҟынтә сгәы иаанагоит, ҳдыррақәа иҵегь иазҳарҳар, ашкол аҿынгьы, аусура аҿынгьы иҳахәап ҳәа. Аус зуеит Очамчыратәи абжьаратә школ, аҩбатәи абжьаратә школ аҿы. Иахьа ҳарҭ зегьы абра ҳаизеит, ҳаԥышәа иацаҳҵарц азыҳәаны. Иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп абри аҩыза еиҿызкааз. Сгәы иаанагоит, арҵаҩцәа рзыҳәан ари даара иԥышәа дууп. Иҳахәоит ҳашкол аҿы, ахәыҷқәа рҿы рызнагара аҿы. Убри азыҳәаны даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп еиҿызкааз. Сгәалаҟазаара иахьа ибзиоуп. Аказыҳәан ҳлекторцәа ҳара аҵара ҳзырҵоз, ҳара ԥхьаҟа ҳазгаз еиҭах иаҳдырҵоит, еиҭах рԥышәа ҳара иҳарҭоит, ҳара нас ахәыҷқәа ирызнаҳгартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳарҭоит. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәарц сҭахуп убри азын. Атеориеи апрактикеи рыла ишьақәгылоу алекциақәа мчыбжьык имҩаԥыслоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет алекторцәа ашколқәа рырҵаҩцәа ирзаԥхьалоит абиологиеи ахимиеи рмаҭәарқәа. Ашьақәырӷәӷәаратә сессиа аамышьҭахь дара ииасуеит латәарадатәи арҵаратә форум ахь, ареферат рҩыр акәхоит, анаҩс зшьа зауз инапаҿы иоуеит арҵаҩцәа рыквалификациа аизырҳаразы имҩаԥгаз акурсқәа дшахысыз атәы зҳәо асертификат. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.